Nyob zoo na, hnub no tus vauv tus ntxhais yuav tau tsheb no, hu peb tuaj noj mov. Lom zem. Ob tug nqaij ntawd peb noj. Muaj zog, yuav tau tsheb peb tau qev na. Ha, rau sawv ntsug cas? Kuv mej tag rau, mam zawm na. Peb los 2 moos na, peb lom zem heev na. Peb niam vauv yog niag tim no, niag ntxhais yog niag no. Ntseeg thaij rau. Hau sawv ntsug.